Yes, good morning, Idol Bernard, na naka-alerton iti PNP, iti Reding Aldaw, iti balik sa Kuwela, nga agbantay ng dumang pagpadalan, iti entero nga probinsya ti Ilocos Norte. So iti agdama, Idol Bernard, kaya sa kadakluyan, iti traffic enforcers nga agbantay iti University Belt, iti Lawag City, kinadumapay nga private schools iti entero probinsya ti Ilocos Norte. May paganat jet iti panakaipaay iti seguridad iti San Juan di Pagadalan tagulas na kita maliglikan iti heavy traffic itatangal daw nga o school opening 2025. Hindi pa kalman iti lawag kita nakasaganan dagiti traffic aid na may kabil ka dagiti traffic signage ada iti Pagadalan dagiti tamekan dagiti barikada ada iti nasken nga pagnaan kinsa na pagnaan dagiti luglugan na mapanagitulod dagiti pasero nga estudyante itatanga aldaw itatay pa Idol Bernard alas 5 ket tanamuan babay iti PNP Traffic Division nanangrugin iti deployment dagiti traffic aid nga mangkinat sa aden iti linteg trapiko iti mismo nga sentro iti sirad iti Lawaga mangnamnama ti PNP babayan iti tulong iti barangay officials kiti masakupan nga barangay kiti Pagadalan nga tumulong damet Idol Bernard gumiwardas ikan niya sa iti trapiko tapos baliklikan iti traffic kay tatangal daw expectarin tayo nga umir traffic no kasto nga dapat panagbasa ta ado dito panagitulod iti anak daw nagbasa kadagitay bukod damet nga pag-eskwelahan Idol Bernard mapalapay iti PNP kada iti estudyante nga masapol nga liklikan iti dingay paparticipar kadagitay zumapay nga fraternities kada sororities sa pamiklikan iti panaka igamerta iti dakes nga bisyo malagip Idol Bernard iti napapalabas nga bulbulan at iti nagbaling nga biktima iti panakadangran at iti nabagsol go pa lang iti may pagorok ba nga panang bulbuli iti estudyante. So itagdama Idol Bernard ket nakasaganan dahiti kaming iti PNP nga agaturong iti Pagadalan para palang iti balik eskwela program iti biyang ti Department of Education. Itamit lang aldaw alas 9 may wide iti turnover change of command iti Ilocos Norte Police Provincial Office tani Police Colonel Frederick Obar ket pumanawen iti probinsya ti Ilocos Norte ket manamnama iti panang SWAT kingkwana ni Police Colonel Orly Pagaduan Idol Bernard. So itatangal daw yung awis iti Provincial Command, iti panaka-witness dato yung Chief of Command, iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Ni Colonel Pagaduan naman tayo, nga dati suna, nga nagigyan iti region naman particular, iti San Fernando City, La Union, Idol Bernard. Ni Apo Ubar, automatic nga may turong ijay provan, para palang kada ito'y posible nga promosyon na. Tanong magpasan iti PD, kaya tumal-umat di posisyon da for promotion amin-amin na ito'y iti beneg, iti polisya, iti Region 1 Idol Bernard. So, ekspektaran tayo ito beramdama, maangay na ito'y kuwan, na ito'y panakiipasan, iti responsibilidad, ipanangipasan ni Colonel Obar kini Colonel Pagaduan dato'y agenda turay ti kapulisan iti probinsya ti Ilocos Norte. Good luck and congratulations kini Colonel Pagaduan and of course kini Colonel Obar iti serbisyo na impaynamet iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti nagpatnag Idol Bernard umpay tinawid tatang ay dimanong report manipot iti Ilocos Norte Police Provincial Office barbari may bilang na peaceful kilas ODD 24 oras. Idol Benny Salipio, Tatak, Aramen.